Jacek Zieliński, polski wokalista, trębacz, skrzypek, aranżer i kompozytor. Współzałożyciel zespołu Skaldowie. Urodził się 6 września 1946 roku w Krakowie. Był synem Franciszka Zielińskiego, 1915-1975, prawnika i muzyka związanego z Filharmonią Krakowską i chórem Polskiego Radia w Krakowie. Ukończył liceum muzyczne w klasie skrzypiec. Studiował w klasie altówki w Wyższej Szkole Muzycznej w Krakowie. W 1965 wraz z Zygmuntem Kaczmarskim, Januszem Kaczmarskim, Feliksem Naglickim, Jerzym Fasińskim i swoim bratem Andrzejem Zielińskim założył w Krakowie grupę Skaldowie. Występował także jako solista, m.in. w 1967 na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, Dzień Niepodobny do Dnia i później w duecie z Lucją Prus, W żółtych płomieniach liści. Czerwca 2006 został odznaczony przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego Kazimierza Michała Ujazdowskiego złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. 14 stycznia 2014 został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi za osiągnięcia artystyczne. Od 1971 do śmierci był żonaty z Haliną, z którą miał syna Bogumiła i córkę Gabrielę. Zmarł 6 maja 2024. Miał 78 lat. Przez wiele lat chorował na raka prostaty. Pogrzeb odbył się 20 maja 2024 roku. Został pochowany na cmentarzu rakowickim w Krakowie.